Кур, тыт, вӗрен, асту. Кӑсӑклантаракан япалана алла илсе тӗпчеме ирӗк паракан пушар хуралӗн музейӗ ҫапла хушупа ӗҫлет. Вутран сыхланма хӑнӑхтараканскер ҫак кунсенче 45 ҫул тултарчӗ. Вӑрӑ хӑй хыҫҫӑн мӗн те пулсан хӑварать. Пушар вара нимӗн те хӑвармасть. Ҫакна манса кайма юрамасть, асӑрхаттараҫҫӗ хӗрлӗ автанпа куллен-кун кӗрешекенсем. Ачаран ӑша хывмалли пӗлӗве кӗнеке тӑрӑх мар, чӑн пурнӑҫри тӗслӗхсемпе тата пушартан сыхланмалли тумтирпе, хатӗр-хӗтӗрпе ӑнлантарса пама ансатрах. Синкерлӗ лару-тӑрӑва тимлекен министерство ӗҫченӗсем ҫакна чухласа 45 ҫул каяллах музей йӗркелеме шутланӑ. Ҫак ҫӗнӗ зданинче, 6-мӗш пушар хуралӗн чаҫӗнче выставка уҫма тӗл лартнӑ. Ун пек опыт никамӑн та пулман хамӑр республикӑра. Ҫавӑнпа та вӗренмелле пулнӑ ытти ҫынсенчен, ытти республикӑсенчен. Кун пек лайӑх опыт пулнӑ ӗнтӗ вӑл малтанах ӗнтӗ Ленинград хулинче, Новосибирск хулинче. Ҫак хуласене пирӗн работниксем кайса хамӑрӑн мӗнле выставка тумаллине пӗлсе килнӗ. Виҫӗ хутлӑ ҫурт-йӗрте 4 тӗрлӗ пӳлӗм пур. Пӗринче ӗлӗкрех пушар хуралҫисем усӑ курнӑ хатӗрсем, тепринче хальтереххисем, виҫҫӗмӗшӗнче вутран сыхланмалли асӑрхаттарусем, тӑваттӑмӗшӗнче инкекрен хӑтарнӑ паттӑрсен сӑнӳкерчӗкӗсем. Ватти валли те, вӗтти валли те тишкермелли, тӗпчемелли нумай. Рульсене пӑраҫ, кантӑксене шаккаҫ, пӗчӗккисем в основном машина ҫинче лараҫҫӗ. Кашни ача пирӗн пата килет хӑнана, макетсемпе вылять, машинпа ярӑнать. Ҫав вӑхӑтра вӑл интересленсе пушар правилисене аса илсе юлать. Вӑрҫӑ вирчӗ витӗр тухса тӑнӑҫ пурнӑҫра вутран сыхлакан ветерансем тӑрӑшни сая кайман. Паянхи кун таппипе утакан ачасем халӗ хӑйсем пушартан сыхланма вӗрентеҫҫӗ. Республикӑри ача сачӗсем валли йӗркеленӗ видеороликсен конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисем ҫакна ӗнентереҫҫӗ те. Хамӑр ятарлӑ планпа эпир ҫулталӑк пуҫламӑшӗнченех ачасемпе ӗҫлетпӗр. Музея та час-часах хутшӑнатпӑр. Пирӗн ачасем огнетушительсемпе те усӑ курма пӗлеҫҫӗ. Садикра та час-часах выставкӑсем йӗркелетпӗр. Ачасем ҫак пушар хуралӗнче ӗҫлекенсене те хамӑр пата хӑнана часах чӗнме тӑрӑшатпӑр. Вӗсем вара вӑйӑ урлӑ ӑнланмаллалла ачасене ҫав тери ҫӑмӑллӑн пушар чухне мӗнле хӑйсене тытмаллине, мӗн тумаллине ӑнлантарса пама пӗлеҫҫӗ ачасене. Ӳкессине пӗлес пулсан тӳшек сар, пушар пуличчен вара асӑрхаттар. Ҫавӑнпа та тивӗҫлӗ канӑва тухнисем те ҫанӑ тӑварма васкамаҫҫӗ. Часах кунти пӳлӗмсене патшалӑх укҫипе юсама палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Бахтияр Велиев.